Вахьаллара баккхийчарна дийцара, Дун-Хьаьжас дийцира, Зойпулас дийцира бераш. Бераш элира устаза, Делан вазаллора, Делан сийлаллора элира. Шу куьйга кӀел, шу гӀожа кӀел болуш болу шу зударий, шу мехкарий, борша стеган зуда а, оцу стеган йоӀ ю-кх и шиъ тӀаккха. Шу куьйга кӀел, шу гӀожа кӀел болуш болу зударий, царна тӀехь хила дезаш долу барзакъ, барзакъ боху духар и царна тӀехь доцуш, церан хьуллин мас къайлаяьккхина меже а йоцуш, аша тӀе духарш а дуьйхина, аша мож-маш йитина, аша бетташ болу когаш, гӀаш салча бетташ болу когаш, уьш цхьатерра хила карор ма бу шуна аьлла. ХӀора стаг шен доьзал тӀехь, шен цӀен тӀехь Ӏу ву боху. ХӀора Ӏуьне оцу шен доьзалх хоттур долуш ду боху. Дала ша реза волчу ийманехь нисдойла вай.